Lapha ke namhlanje sizoxoxa sifakana ke imilomo nezinye ke i-stakeholders ezinegalelo nenxaxheba enkulu, ibhizinesi, inkosi, njalo njalo, ngenjongo zokuqinisekisa into yokokuba sisebenza kunye, simqhelo omnye. Xa sifuna abatyala ezimali sonke siyayi-andastenda le nto sithetha ngayo ukuba nabasebenzi bakhona. Sifuna kuzotyalwa imali, sidala amathuba emisebenzi khona ukuze abasebenzi baqeshwe ngobuninzi babo. So yintlanganiso ke ebalulekileyo kakhulu ezawusinceda kakhulu xa umphathiswa weli sebe lezoqoqosho eyowudakanca ke imeko yenkqubo yakhe eqala kulo nyaka ekuthiwa yi-policy speech, akwazi uthetha ke ngokucakasana kwizinto phantsi kwale mibono sele siyibekile noluvo lwabantu abathina siqokelele ke iincutshe zeengcaphephe zabantu uba mazizosincedisa ukusitolikela nokusitolikela izinto ngezinto nemeko esiyibonayo yezoqoqosho ehlabathini nayingxubakaxaka yezopolitiko esiyibonayo ezawuqhwalalisa ezoqoqosho ehlabathini. Sifuna uqinisa ke phezu kwezi arhente zethu sisebenza ngazo apha, iarhente yaseNgqurha nale yase-East London ITZ, sisakha nale yase-Wild Coast njengoko umqubela phambili womsebenzi ibonakala ngoku. So sifuna iphondo lethu likhule lonke. Xa sithetha nge-inclusive economy, sithetha ngento yokokuba ingabikho ndawo esilelayo, yonke indawo mayixhamle apha ephondweni, amathuba emisebenzi adalwe khona ukuze sinqande nemeko yemfuduko yabantu abafuduka ezilalini besiya ezidolophini, bafuduke ezidolophini ezincinci baye kwiidolophu ezinkulu. Kanti xa ngaba abantu bakuthi siyababadalela amathuba emisebenzi phaa ezilalini, abanasizathu sokokuba baze apha. I-rural development ke isinyanzelisa ngaloo nto enjalo. Eastern Cape, home of legends.